Ti sto aspettando eh Dove sei? Sono a casa, tu non ci sei tu Io sto davanti allo spawn Al teletrasporto come faccio? Cazzo dici se sono appena uscito dal teletrasporto? Ma se io sono davanti al teletrasporto Come fai? Lo vedete ragazzi Perché poi mi fa incazzare Sono davanti allo teletrasporto Dove sei? A casa? Cogliona sei nell'altro Hai ragione Quelli di sopra Sarà che è tipo Per carità Madonna mia A cosa piazzi Ti blocco qua Non so saltare Non so saltare Non so saltare Non so saltare Cado Cado Tompi Dimmi sto cercando di distruggere lo spawner Quello la che rompe il cazzo E l'ho fatto Che bravo Sto cercando di Morire Stavo cercando di morire Mamma Tu mamma Tu mamma E certo Mi fa fare I lavori il cazzo a me E poi dici Mi perdi sempre tutto Ti ho trovato due lane Zitta Non è vero mai nella vita Io sto qua E non faccio niente No paura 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 Zombie Dove cazzo sei? Lì Mi fai il ponte Ciao Ciao Ma cosa mi chiudi qua? Scusa Assassina Scusa No Io posso tipo attirare i creeper Creeper Viene qua Tu sei ancora chiuso? No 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 Non devi cadere Donne In cerca di guai Che cos'è? Che cos'è? Oddio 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 No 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 Vieni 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 Zompi Dimmi Sono nella lana Ci sono arrivata laggando a bestia Aha E quindi? È tutto buio Non vedo niente È creeper Te l'ho detto che non ce n'è Sono caduta Sono caduta Sono caduta Sono caduta Aiuto Ok Stavo cadendo Creeper Una cesta Gli scheletri Blocchi No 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 Aiuto Ci sono i buchi Zompi Ci sono i buchi Zompi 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 Dove bisogna andare? Sono morto Ciao Presso l'unico buco L'unico buco Non è vero Non ci credo mai C'è una casa Vieni nella casa Chiuditi nella casa No C'è uno spoiler C'è uno spoiler nella casa Che non ci andare Non ci andare Non ci andare Non ci andare Mi devo chiudere Mi devo chiudere da qualche parte Mi devo chiudere da qualche parte Le mie cose Le mie cose Non mi avrete mai Lo zombie mi avrà Lo zombie mi avrà Aiuto No Ho un problema Zompi Sono Circondata da creeper C'è io appena Apro un buco C'è un creeper Che mi fa Psss Psss Apro a testa E c'è il creeper Che fa Psss Apro a sinistra Psss Apro sopra Ma che cazzo Sono tutti questi buchi Cosa è successo? È venuto il bruno? Ero arrivata Ci sei andato qua sopra Ecco Ma ci muore 3 2 1 2 scheletri Non ci vado Non ci vado là sopra Non la vedo Vedo l'armatura Ma l'armatura è impossibile Proprio impossibile Sono stupida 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 Ero shiftata Giuro su dio Che ero shiftata Come ho fatto a cadere Su cosa mi sono shiftata? Io ho paura Tu dove stai andando Esattamente? E fai esplodere tutto Mi raccomando Morirò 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 Zompi Zompi Perdo tutto Zompi Zompi Creeper Attendo che ci sono i buchi Nei buchi Che palle Con i buchi Ma questo ce l'aveva in testa Il buco Quando ha fatto Sta mappa Che possiamo fare? I buchi Guarda è te La madonnina Con i buco Stavo andando dritta Nel buco Io Io Faccio i mostri Tu Fai le cose No questa la taglio Ma che brava peonia Fatemi un applauso Ti levi Che non riesco a spaccare il legno Se tu mi passi in mezzo Mi sento fesso Allora io Io penso ai bledi Se li vedo Sono ricascata Nello stesso buco di prima Nello stesso buco di prima Nello stesso buco di prima Sono ricascata Nello stesso buco di prima E finisce Lo dico Io vado su Ciao Ciao a tutti Sono lì Quanti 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 Ehi Non voglio scendere Io ho detto che non volevo scendere Perché è tutto rotto Che palle Basta Abbiamo preso la lana Basta Non ce la faccio Zombie Corrono troppo Porto la lana a casa Basta Io non so che fare Senza di te Fare una dichiarazione Di amore Non toccare l'acqua Stiamo già piangendo C'erano già le lacrime Che mi scendevano Ho visto il tuo nome Che scendeva inesorabilmente Non è vero 9 Me ne tengo Me ne tengo 5 Solo per dire Guarda Li ho presi io Oddio L'ho visto indiamantato Credevo fossi tu Ti giuro Ho fatto una faccia E un webcam Tipo No Ti giuro Su dio Credevo fossi tu Mi stavo prendendo Un colpo Mi stavo Prendendo Ti cambia armatura Per favore Non te li do a te Perché tu li verdi Mortacci Tu a Mortacci Dolce che cosa Dolce sogna E lasciarsi Cullare Dall'incanto Della Notte Sono dentro No dai C'è una cesta C'è una cesta C'è uno sberardo Non più Non lo porterò mai A casa Vieni tu Sotto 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 terra Ma io non vedo Un buco per scendere Evidentemente Non è Ma tu non hai fatto Tutto il ponte No Ma perché Non ce li ha gli occhi Federfalling 10 Mi ha salvato la vita Ma perché Non ce li ha gli occhi Ma che cazzo Ne so Sta a far ponte No che lo fa A metà Allora Dove andiamo Lì ci sono dei cocomberi Io opto per i cocomberi Lo sai che io ho due cuori Sì Io ne ho Ne ho mezzo Ne ho mezzo Non ce ne ho più Non so che io ho due cuori Che è anche una Non vedo Mostri Ecco che muore Minchia C'è impossibile No aspetta Però ho un'idea È pieno È pieno È pieno di arciedi È proprio pieno Mi sa che ho fatto Una stronzata Mi metti dei blocchi Intorno al letto Zompi Zompi Sul ponte Mettimi blocchi Intorno al letto Che stai a scocato Hai messo i blocchi Hai messo i blocchi intorno al letto No Ti prego L'hai messi Che cazzo sta a fa' È un botto di roba C'è Mi hai fatto cacare a me Dillo che Ah vedi zombie minatore Questo è un riferimento È un riferimento che adesso muoio Ecco che cos'è il riferimento Zombie dalle paleti Zombie dalle paleti Escono dalle fottute paleti Leva lì Che non riesco a piazzare i blocchi Guardate ci muoio Guarda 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 Le spade in legno Che cos'è Begin kit level 1 Yeah Mattoni Un libro De Bob Bob the miner Oh mio dio No questo lo devo leggere Basta Sono già stancata di leggere Senti Questo pozzo Secondo te c'è qualcosa Ma Ma sì Di sicuro c'è qualcosa E c'ho anche ragione Ah è efficiente Ho fatto un macello Zombie aiuto Vieni Vieni Lascia perdere Lascia perdere Sì e poi se devi scappare Voglio vedere con l'acqua Con l'acqua Fai il giro Guarda No c'è acqua ovunque Ho fatto un macello Hai presente la zona di prima? È allagata completamente Perché mi spacchi le scale? Eh perché Rimetti le scale È sbagliato Dai Zombie Vai via Dai Ce l'hai tu la scala Vai vai Donna mi stai lasciando Nella merda Ci ho mezzo cuore Vai nel buco Te lo lascio E sono in bella vista Vai nel buco Te lo lascio Ce l'ho tappato Scusa Me ne vado Vai Me ne vado Sta morendo Ho detto io Sono morti entrambi No Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì